mbega yemwe murazi uburundi icyo nifuza cyane cyane nuko umuntu wese aba muri ubu Burundi yogira ati ashi maze umutima ugasubira mu nda. Nshaka ko atanumwe yogirwa nabi, nshaka ko leta yoba umuvyeyi ahumuriza bose akabakingira. Dukunde igihugu cyacu, dukunde igihugu cyacu, dukunde igihugu cyacu, dukunde igihugu cyacu. Ni kuri radiyo dukunde igihugu cyacu. Dukunde igihugu cyacu n'ikiganiro gihaka ry'abarundi bose bifuza guteza imbere igihugu mu gushikiriza ivyiyumviro bitandukanye vyoteza imbere igihugu, bisata vyose by'ubuzima bw'igihugu, intwari ibereye, uburongozi bwiza, agateka kazina muntu, ivy'ubutunzi n'ibindi. Dukunde igihugu cyacu mu gikurikirana misi yose kuwa kane kuri radio Peace FM. Tuti bakunzi ba radio Peace FM ndabaramukije. Ubu ni wa mwanya w'ikiganiro dukunda igihugu cacu, ikiganiro gihamagarira abarundi gukunda no guteza imbere igihugu mu bisata bitandukanye. Umutumire wacu abenshi muramumenyereye mu ndirimbo ziwe zihamagarira abantu kubana mu mahoro. Ubona wese uwundi ni umuririmbyi Saidi Braza afise ubwene gihugu bw'u Burundi n'u Rwanda. Aheruka gusohora indirimbo shasha akaba hari nizo yasubiyemo. Uno munsi atuganirira ku butumwa bw'amahoro uburi muri izo ndirimbo, icatumye yumvira kuziririmba amahoro tunyotewe, amahoro yamaririmba mu ndirimbo ziwe, amahoro n'impunzi zinyotewe. Ijambo ni ryawe utumire mwiza. Murakoze cyane, mbanje kuramutsa abarundi bariko barumvira kino kiganiro kw'isi yose aho bari, ndabifuriza amahoro. Ni ikiganiro c'amahoro, natwe twaje hano ku mahoro kandi twaje tuvuga amahoro, tunibutsa abenshi batwumvise mu ndirimbo z'amahoro twabandanije kuririmba mu myaka 25 hafi n'umunani iheze, turirimba mu Burundi, turirimba amahoro n'urukundo. Ayo mahoro rero ni ikintu gikomeye cyane, ko amahoro ni umugongo w'ikibondo, amahoro n'iryo humure y'abababaye, amahoro niyo asubiza umutima mu gitereko ry'uwahungabanye, amahoro niyo azana icyizere kuba gitakaje, amahoro niyo azana iseko mu muryango wamaze gutakaza icyizere cyo kunezerwa. Iyo rero umunezero uhari aba ari ikintu cyerekana amahoro. Iyo umunezero ubuze, amahoro aba abuze. Twebwe nk'abaririmbyi Imana yaremeye kuririmba nk'utunuma tw'Imana. Imana yashize aho kugira ngo twame twamama turirimba urukundo n'amahoro. Ni kubera ko tuzi ko ari ikintu gikomeye rwose, kandi tuzi yuko iyo amahoro abuze gatoya kugira ngo kandi umuntu asubire kuyasubiza aho yarari, asubire kuba hari mu rwego rwose. Maze rero iminsi myinshi ndi mu Rwanda, mu Rwanda n'igihugu cyacu, Burundi n'igihugu cyacu, genda Umurundi, ndi Umunyarwanda, numva ari Umunyafurika cyane kurusha kuba uwo mu gihugu kinaka. Si igihugu cyane rwose numva yuko, ariko igihugu cyose cyanyibarutse Burundi, bukandera bukankuza, sinicaye ngo ugwiri rumere ndarureba mu gihugu cy'u Burundi. Narahagurutse ndaca ugwiri, ndahaguruka ndasohora ijwi, ndaririmba burikukiye, ndaririmba Gasakana Nyonga, ndaririmba Yameza Amenyo, ndaririmba Twiganirira, ndaririmba Kwakwanya, ndagerageza gusagasira ubwo rukundo abavyeyi bampekanye banyonkesheje, rwa Burundi nabone mw'izuba, rya shure wa mwigisha yanyigishije agirira ikigongo kw'ishure kugira ngo ashobore kugira indero nziza, wa muvyeyi yabonye nguye hasi akambyura kugira ngo ashobore gukura, wa wundi yambonye ngeze kure mu rugendo rw'amahoro n'inkoni ari mfise nyotinishe akaba amazi yo kunywa. Hariho ibintu byinshi cyane abantu benshi barateye kugira ngo Braza ashobore kubaho n'ijwi rishoboka mu bituza bigere ku banyagihugu. Mbe iryo ndirimbo nyene Kwakwanya ubutumwa burimwo ubwahe? Kwakwanya nayisohoye mu 2010 ndi Belgique, nayisohoye muri Bruxelles kubera ko naragiye Buraya, hari amatora yari Burundi mu 2010 kandi akaba yarabaye ntari hafi.
nkumva rero nohimiriza abarundi icyo gihe mu 2010 ukwakwanye bagatora batoranya icyatsi n'ijuru bagatora amahoro bagatora ituze bagatora itekano bagatora icyo tu Burundi nabwo buvyuka bugatera imbere y'umuzima kandi bukagira amahoro cyane cyane. Yego mu ndirimbo muheruka gusohora mutubwira ubutumwa burimo mbega zitwa wiki mutubwire muri make indirimbo mwemeje gusohora kumbure ariko badukurikirana bararonka umwanya wo kuzumva bumve n'ubutumwa burimo muri make ariko tubwira nk'indirimbo iheruka gusohora. Yego indirimbo mperuka gusohora ni indirimbo zine harimo indirimbo yitwa Singaman ikaba ari indirimbo ivuga abanyafrika ubwiza bwa Afrika ubwoko bw'abanyafrika butandukanye tukareba uburyo bazuru bambara tukareba uburyo babyina tukareba ukungene ururimi bavuga ukunge bakunda akaranga kabo tukareba abantu muri abahausa bo muri ziriya za Senegal za Cote d'Ivoire za Guinée. Muri make rero iyo ndirimbo Singaman ivuga werekana yuko Afrika yari nk'igihugu kimwe ko abantu muri Afrika bari basanzwe bafise ubumwe iyo hataba ingorane za politike hirya no hino mukerekana ko abantu bose ari bamwe abanyafrika twese ko turi umwe. Yego cyane kuko Imana ijya kurema na Afrika urebye uburyo yayibumbye niwo mugabane wibumbiye hamwe umeze usanzwe nk'ikintu cyerekana ko Imana itabutatanyije. Afrika rero ni kontina y'amahoro ni kontina y'abanyabwenge y'abantu bari bazi guhiga abantu bari bazi gucura abantu bari bazi kurima abantu bari bazi gukorera impuzu mu giti abantu bari bazi gukoma ingoma bakayikuramo bagafata igiti cy'umuvugangoma bakayikuramo inda y'ingoma bagayiteka amabere bagafata ubushatsi bw'inka bakayikona bakayibamba neza ingoma ikavuga kandi ikamera nk'inzamba ikamera nk'ikintu gisamirana itari nk'iradiyo y'icyo gihe urumva ko basokuru bacu bari abantu b'abagabo bose bari abantu bafite ubumwe ariko Afrika yarinjiriwe n'abanyamahanga n'ibyo batandukanye baje kurondera ubutunzi baje kurondera ibirindiro bitandukanye bashaka kuyishyiramo bazana imico yabo bituma b'abanyafrika bwabo bari bafise gusa n'ubutatanye kubera ko ibyabo bababwira ko ari bibi ahubwo bakira ibyo ababera bazaniye batangira gusenga ibyo babazaniye batangira kwambara ibyo babazaniye bibagira wa muco mwiza wo kubumva wo muco mwiza bari bafise kera abera batarinjira. Iyi rero Singaman ibiyekana yuko abanyafrika tugerageje tukumva yuko hari ubutunzi Imana duhaye kuba dufise umugabane ukundwa n'isi yose abantu bose bahurumbira naho ubu no munsi abanyafrika baguma biruka bibaza ngo bagiye Burayi ngo heza kurusha ariko iyo bageze benshi nanjye mvuyeyo iyo ugeze mu bihugu by'Uburayi kugira muri Espagne ukagera muri France Hollande cyangwa Amsterdam cyangwa Bruxelles avuye ukareba ukuntu abanyafrika babaye urumva yuko atamahoro bafitiye kubera ko bariko baraforsa kuba mu bihugu bitari byabo kandi wabo hahari. Iyo patriotisme rero ni exodus ituma yuko umunyafrika wese ahantu ari kera azogera igihe yumva yuko atahamurutira iwabo atashi iwabo azoba asubiye mu gihugu cy'isezerano kuko niko abanyisirayeli nyene ya Mose yababwira ati rimwe nzobasubiza mu gihugu cy'isezerano. Igihugu cy'isezerano ni Afrika yunze ubumwe Afrika y'amahoro Afrika y'iterambere Afrika yishize hamwe gafana ikintu cyose. From the night African, Burkina Faso, she's an African, fier d'Africa, l'Afrique n'était qu'un pays, mon frère, avant qu'il en devienne continent. Si tu es un Hima, mais aussi un Mouniamwezi. Si tu es un Zulu, mais aussi un Hausa. Si tu es un Kikuyu, ico ntanyuzwe ni iki kuvuga yuko umenga ibibazo byose dufise ibibazo Afrika ifise injyane zihari womenga zose tuzita ku mukoroni kuwigeze kuba twara ibihugu byacu ariko uravye mu Burundi uravye mu karere haraheze hafi imyaka 50 cazirenga ibihugu nka byose zikuki byinshi byo muri Afrika ariko izo njyane zibaho. Nari mwumva yuko ushobora kuba muvuga ngo ni umukoroni kandi n'ubundi yego ubutumwa nibwo ariko n'abanyafrika bafise mu ruhara aho rero urumva tukaba tugiye mu kwibaza impamvu izo njyane zikurikiranya twe twavukiye mu Rwimo
turiko dukurira mu bwimo n'ubu two twasazira mu bwimo kandi twari twavutse tuzi ko ari amahirwe Imana yaduhaye kuba ku isi tugomba kubaho tukarya imineke myiza Imana yaduhereye ubuntu tukabona ivyamwa nk'inanasi tukabona amatunda meza Imana yaturemeye ku biti vyiza bigatumara inzara tukanywa amazi amata ibintu byinshi Imana yaduhaye kugira ngo umuntu abashe kumva ko afise umunezero ku isi ariko siko twasanze isi ifise ibindi bibazo bikomakomeye by'injyana zitandukanye tubivuga ngo tubitereke ku muntu kanaka burya ikibazo iyo kimaze kuba ari icyawe ntugishira ku mukoroni cyangwa ubishyire ku mubanya ya kibazo twese tugomba kurwana nacyo nk'uko ari cyacu icyo nibaza yuko abanyafurika icyo twe dukeneye no gukundana hagati yacu no kumenya yuko atawuzoza kudukemurira kutuhereza ikibazo dufise cyangwa ngwangiye yateye cyangwa ubwibwe bwateye ngo bahuza niyo mpamvu ubona kuva kera hariho abashinga ntare akaba ari ntahe yo kumugina bakayifata yarinze gutotwa bakayikubita hasi ku isi y'umugina ati iyi ntahe ndarahiye kumiza kabuye k'abagabo nzotaturira batanye nzotera iteka abashamiranye icyo cyerekana yuko twebwe nyine hagati yacu iyo habaye ikibazo dushobora gukemura abashinga ntaye bicaye abarundi twicaye abanyafurika bose bari mu bihugu bitandukanye bicaye nko kubona muri Sudani ko babigenza bakatora umuti w'ibibazo byabo none rero ko ariko badukurikirana tugacana mu kiganiro dukora igihugu cacu ahari abantu hamwe yego ariko abantu bagiye hamwe batora umuti w'ibibazo byabo yego cyane wewe rero uvuga uti umuti wa Afrika umuti w'iterambere umuti w'amahoro muri Afrika nuko abanyafurika boja hamwe bagasubira kuba nkuko ubiririmba muri iyi ndirimbo nyene yasingama nkuko yumva singamane bivuga yuko nimbura umuhima cyangwa ukaba umuzuru cyangwa ukaba umunyamwezi cyangwa ukaba umuhutu cyangwa ukaba umubembe twese turi bene Afrika tugomba gushira hamwe urumva bwa bumwe bwacu twumva yuko turi bamagiriranire kandi dukeneraniye hazogira igihe tutazokumva yuko hari icyo dupfa kuko icyo dupfana kiri icyo dupfa yego iyo indirimbo Singaman mu Gifaransa ni uvuga ngo l'Afrique était un pays avant qu'il en devienne continent kandi hagerageza kuriba mu cyongereza mu Gifaransa kugira ngo n'abantu bari mu bihugu bitandukanye ku message uvuga yuko je suis fier d'être africain je suis fier d'être né en Afrique Imana kuko ufise igihugu navutsemo abafise inkomoko yavutsemo abafise akaranga kanje igihugu hari umuntu nataye umuco icyo cyose rero byerekana yuko nitwabanza tugakunda iwacu tugakundana hagati yacu n'ibibazo dufise kuko yaririmbye muri ya ndirimbo ati wenda ibibazo dufite bizashira ibyo bibazo bizashira nyine kubera ko tuzatwabitorera umuti turi kumwe iyi ndirimbo nayo ya kabiri yameze amenyo benshi barayizi ariko nayisubiyemo n'umuririmbyi yitwa Rafiki Mazima kandi mu Kigali kubera iki wayisubiyemo kubera ko maze imyaka myinshi ntamvikana cyane muri media kubera ibibazo bike nagiye mbura navyo no gutakana cyane mu bihugu by'Uburayi byatumye hari vide artistique kandi nkaba n'umuririmbyi nkunda igihugu cyane ubundi naririmbye nderekana ku gasore nderekana amashusho ya Mwambutsa nderekana Genda Ndumwe ndamwereka abana bavutse no munsi bashobora kuba atari bazi umuganwa atari umuganiro ku gasore umva n'ugaha rero mu Rwanda naho nyine ni wacu ntacyo nta kintu na kimwe gikomeye nahakoze kuko igikorwa cyanjye kinini yagose ariko mu Burundi ako mu Rwanda naho nyine nk'iwacu barakeneye kumva barakeneye kubona braza wa umunyarwanda wa Murundi wacu wa umunyarwanda wacu ko hari ikintu cyiza nakora nacyo kuririmba mu Rwanda ariyo mpamvu indirimbo neza amenye yisubiyemo na Rafiki kuko ari imwe mu ndirimbo no mu Rwanda yanje bamenye mu 2003 imyaka 15 akubumvise ko nagarutse bumvise ko mpari benshi mu bafanzi n'abakunzi b'indirimbo zanjye byarabagize rwose Tima ya Rwanda hinguko kuri mu bantu hingu bupfura mu bantu hingu butwari mu bantu hingu rukundo mu bantu hingu mubano mu bantu inosi yarahindutse yameza amenyo yameza kubiba yaho mbwira umuhinzi w'umurava ahinze
akeza gusa agasarura n'uruhinga imitima ruhinga ukuri urukundo n'umubano mu bantu kwerekana yuko mbega Gahini n'Abeli nabo nyine batari babi bapfuye iby'isi rero birashobora gutuma abantu bavukana batumvikana kandi bose baravuza bisanga ni nk'umurage ushobora gusanga inzu imwe mu muryango iri ngaho ariko bene umuryango bikanga ko bumvikana kandi ari ragi y'abavyeyi yabo ugasanga barankanye baranashwanye cyangwa se baranagwanye bazira akarimbi gusa k'ikimetero imwe. Iyo rero yameze amenyo nashatse kubiba urukundo mu bantu yuko dukihanganira bankana iyo naho kabari gatoya mu muryango ugasangira neza mu kumvikana hagati yanyu muvukana abantu bashobora kubabona mufise umunezero kurusha bafite ibintu byinshi abijyana. Niyo rero message nyene iri muri ameza amenyo ndi umunyarwanda nawe n'indirimbo ya gatatu urakoze. Tukiri kuri iyi ndirimbo yameza amenyo harimo ubutumwa nyene bukomeye kuko ubivuze nkibutsa abari baradukurikirana yuko umutumire ni Saidi Braza umuririmbyi arazwi cyane mu Burundi ndetse no mu Rwanda arazwi kiretse ko aririmba indirimbo zitanga ubutumwa bw'amahoro asanzwe ari n'umunyarwanda n'umurundi akaba n'umunyarwanda afise ubwenegihugu bw'ibihugu bibiri. Hari indirimbo mbona ya gatatu bewe yitubwira ko yitwa indirimbo yitwa Ndi Umunyarwanda ayise Ndi Umunyarwanda ndi umunyarwanda nkakundura u Rwanda nkavuga ikinyarwanda ngatanga umuganda wo kubaka u Rwanda rwacu. Ndi umunyarwanda rero nawe ni nk'indamutso mpaye imbaga y'abanyarwanda banyumva batanze petete bahora banyumva bamenye ko ndi mugira ndi mu Rwanda ndi kumwe natashe mu gihugu cyanjye cy'amavukiro sano rikomeye mfitanye n'abasogokuru n'abanyukuru banje utaka bufitaniye isano n'amaraso yanjye ni ikintu gikomeye cyane kubona mfite igihugu mu Rwanda abafite igihugu cyiza kiko gatera imbere mu Rwanda nkabashimira n'abayobozi beza mu Rwanda bagiteza imbere nandi kuva naterera muri icyo gikorwa cyo kubaka igihugu cyacu cy'u Rwanda. Ariko mu Burundi naho kuba kwenye nabo iwacu abafite agahinda kubera ko batari mu mahoro abona benshi bari mu nkambi z'impunzi ariko bari bagenzi banje bari Mahama hari bari Kamanyola hariya bari na Kivashi n'abandi batatanye barabashwara impinga ndende bagera mu bihugu byo muri Zambia abandi bageze muri Australia no mu bindi bihugu bya kure kandi bose bakaba bifuza gutaha. Twebwe abantu tumera nk'ihumure tukabifuriza guhumura mu mitima yabo tugasabira igihugu cyacu cy'Uburundi amahoro tugasabira abari ko baricara bagerageza gushakisha icyo tuma amahoro aboneka mu Burundi Imana ibaje imbere bahumure rwabo bumvikane hanyuma bashire hamwe ingufu zacu twubaka igihugu cyacu cy'amavukiro gisayaje kugashaka. Ibyo rero nakoze muri ino ndirimbo Ndi Umunyarwanda cyane cyane ni kugira inama urubyiruko ari uwarukaga mu Rwanda cyane cyane kwirinda ibiyobyabwenge tubagira inama kugira ngo rero bagerageze gutuma umuco mubi wo kujya gutakaza ubute bwabo n'uburanga bwabo hamwe n'ingufu zabo mu bitagira akamaro ahubwo bijukire kwishyira hamwe mu makoperative bishire mu masosiyasiyo atandukanye uko bashaka kubona inkunga babateza imbere bagakora imyuga yatuma ejo bisumbuye bakazobaho ubuzima bwiza buzira umuze. Habera abajebo badusanga twiganirira twuzuranye ubupfura n'ubutwari twiganirira dusaranganya kabisi n'agahiye twiganirira umwanzi atera twe tumurwaye twiganirira wiganirira twiganirira kuti wenda ibibazo dufite bizashira wenda umuru wo dufite nawe uzashira wenda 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 Ahoy Kilimanjaro, the roof of Africa. Bashataniza umuco gakondo twiganirira ironda koko n'uturere twiganirira inzigo y'inzikirizi zisanga twiganirira hageraho wino yanga wino twiganirira hageraho wino yishe wino twiganirira
neza turi mu kiganiro uravuze ko harimo guhanuka kugira birinde ibiyobyabwenge biyayuramutwe hanyuma kandi barondeye n'ikintu kibateza imbere akamo kihariye utera urwaruka akahe tubagira inama nziza zo kumva yuko gukunda ubuzima bwabo ari ikintu cyiza kandi bituma wa mubiri bariko barica ushobora kuvamo ikintu cy'akamaro rero n'abana bacu bo mu Burundi bari nko mu nkambi bashobora kuba bihebuye kubera ibibazo by'ingwano ibibazo bidahera by'ubuhunzi ugasanga yumvise ko reka banywa inzoga nyinshi kugira ngo yibagize ingorane basanga reka umukobwa arirekuye asaba y'ubusambanyi baza ngo birabuza kumufasha kwibagira ibibazo arimo ubundi akajya muri za drogue ibyo byose rero ihumure nobwira ugwaruka nk'impanuro nziza nuko bashikama bakumva yuko atarirarenga kandi ingorane tuzi yuko atari twe twameze ashikiye ko abantu bose tuzi bose mu ntumwa z'Imana bose barahunze turebye Mose yarahunze barindira kumusha no mu mazi nyina we aramujugunya Yesu arahunze aravi Nazareti agenda David nuko Muhammad w'Abayisilamu nyuma yacu nawe nuko yawe yarahunze bakurayishi bamumere nabi abantu benshi tuzi mu bihugu byabo barahunze kugira ngo bazogaruke mu bihugu byabo bubake ibintu byiza ibyo rero byose Israel barahunze ibintu mbega byerekana ko iyo umuntu ahunze hari ikintu Imana ibimushaka mu gisubizo kuri ibyo rero ntibihebe urwaruka rw'Uburundi ntimwihebure ntimujye mu biyobyabwenge ntimujye mu busambanyi bw'Uburundi ntimujye mu gihugu bidafite agaciro ahubwo kora imyitozo yanyu neza shikamusenge mu idini ryawe ukomeze kurinda umubiri wawe neza wumve yuko uri uw'agaciro Imana izabikura muri ibyo bibazo ufise rimwe kuko abanyezirayeli nabo batashe namwe amuva mu muhanda musuye kandi kubona imiryango yanyu musuye kandi kubona agacimbiri kanyu mubona agatumba mubonye ababanyi ariko ibyo byose birasaba yuko mugera muri bazima mufise ingufu nziza utwo kurya dukeya tuboneka mu ikambi tugurishe ugura akayoga emera turye ututuntu tuguha ingufu abishize hamwe nabo hari ibigo byinshi bifasha ibyo byose ni ibikorwa byo kwikuramo umwiheburo ntihagire kwiheba kubamo amahoro mu mutima wawe wumva ko hari komeze gusengera igihugu cyawe cy'u Burundi n'abarundi twese aho turi hose dushikamane dupfukame dusaba Imana kudusubiza umutima wo kumvikana no gushyira hamwe no kutajyana imyaka yose tubone ko abandi badusize kandi natwe dushobora kwiteza imbere ku gihugu cyacu ni cyiza habura gusa ubwumvikane n'ubumwe bwacu hanyuma umutima wa muco mwiza ushware mu mitima yacu amahoro asasagare abantu bose bankanye bagwane mu nda natwe duguye dutangaze Najenda keneye urukundo ndakeneye ikibanza kinkwiye mu bandi najenda keneye urukundo ndakeneye ikibanza kinkwiye mu bandi sindi gihume sindi mwana umuntu nk'abandi kandi mfite uburenganzira bungana nk'ubw'abandi najenda keneye urukundo ndakeneye ikibanza kinkwiye mu bandi najenda keneye urukundo ndakeneye ikibanza kinkwiye mu bandi mbona nk'abandi bose ndababona mu maso ngo mbone intwengo yabo simbona ukwinyeganyeza kwabo hamwe n'urumuri rwo hanze ariko ndafite ikibanza mu bandi sindege hume sindi mwana umuntu nk'abandi kandi mfite uburenganzira bungana nk'ubw'abandi najenda keneye urukundo urakoze ikiganiro cacu na kigarukiye abari bakumbuye kumva ijwi rya Saidi Baraza indirimbo turazibaha turamushimiye cyane rero kandi sinzi ngo aratwemerera ko twasubira kumukene kuzotwitana urakoze cyane shima Imana yazeruje kandi urabona ko nakoze urugendo rurerure kugira ngo nshike hano hantu uri no kunuva ko kino gikorwa tugiye gukora gifise akamaro gakomeye rwose kandi nzi ko mu mitima barumva kino kiganiro hari cyiza bakuyemo cyo kumva yuko atarirenga ubu wo kwigeza abakumviriza yuko inyuma y'ibihuhusi inyuma y'ibiseruzi ijwi ryawe rigiye gusubira kumvikana wa mudiho wa reggae cyane rwose je ndabona wabaye umusore
ego ivyo jabuvuze urumva ni cya cyizere nyene tuma dufise mu mutima yuko ko twakwimana kiduhaye umwuka kiduhaye kubaho burya hari nk'ikiza tugifise muri twebwe turimo gusangiza abandi ni ryahumure ni ikiganiro cy'amahoro nico ni indirimbo ugiye kumva yitwa Singamani ni indirimbo yameze amenyumvise ni indirimbo ndi umunyarwanda ni indirimbo shasha niko ndasohora nibaza yuko zizoguhumuriza wowe unyumva ariko naje zikasubizaho kandi zikampumuriza kuko nanje akeneye ihumure kuko nawe ikeneye twese turakeneye ituze mu mitima yacu. Yego namwe murakoze inshuti bagenzi mwe ko murakurikirana ibiganiro bya Peace FM, ikiganiro dukunda igihugu cacu cuno munsi na kigarukiye ku munsi wa kane radio Peace FM. Kibanza kimwe mu bandi naje ndakeneye urukundo ndakeneye ikibanza kimwe mu bandi sinigihumbe kindi mwana uno nk'abandi kandi bituranga zirabungana nk'uko abandi naje ndakeneye urukundo ndakeneye ikibanza kimwe mu bandi. Peace FM, iradiyo Peace FM. Muriko muviriza iradiyo Peace FM, ijwi ry'ugwaruka. Wezi tatu akaburungu radio Peace FM akaburungu com. icyo nifuza cyane cyane nuko umuntu wese aba muri ubu Burundi yogira ati ashi maze umutima ugasubira mu nda. Nshaka ko atanumwe yogirwa nabi, nshaka ko leta yoba umuvyeyi ahumuriza bose akabakingira. Dukunda igihugu cyacu, dukunda igihugu cyacu, dukunda igihugu cyacu, dukunda igihugu cyacu, ni kuri radiyo dukunda igihugu cyacu. Dukunda igihugu cacu ni ikiganiro giha akaryo abarundi bose bifuza guteza imbere igihugu mu gushikiriza ivyiyumviro bitandukanye vyoteza imbere igihugu bisata vyose vy'ubuzima bw'igihugu, intwari ibereye, uburongozi bwiza, hagati y'akazi na muntu, ivy'ubutunzi n'ibindi. Dukunda igihugu cacu mu gikurikirana misi yose kuwa kane kuri radio Peace FM. ubutwari bwiwe yamaye